Anouchka Delon séparée de son mari? Ce message énigmatique relance les on-dit. Mais que se passe-t-il entre Anouchka Delon et Julien de Rime, son mari? Ce dernier a publié un message très étrange. Ils sont mariés depuis 4 ans et ont eu ensemble un petit Lino. Mais entre Anouchka Delon et Julien de Rime, il semblerait que leur histoire d'amour batte de l'aile. En effet, le comédien s'est emparé de son compte Instagram pour partager une publication très énigmatique. Dévoilant une photo du dessin animé La Belle et la Bête sur laquelle on peut y voir la bête en train de regarder la rose sous verre, Julien de Rime écrit « Au moins, je t'aurais revu une dernière fois ». Si cette réplique fait référence au film pour enfants, se pourrait-il qu'elle soit aussi un résumé de son histoire d'amour avec Anouchka Delon? Depuis, les rumeurs vont bon train. Anouchka Delon et Julien de Rime ont-ils décidé de se séparer? Pourtant, entre les deux tourtereaux, l'amour a toujours été présent. Anouchka Delon n'hésite pas à évoquer l'amour qu'elle ressent pour son chéri comme ce fut le cas, il y a quelques années, pour nos confrères de Paris Match. Papa est pudique, mais il m'a toujours dit, Julien est un mec exceptionnel et je croise les doigts pour que ça dure. Pourtant, lorsque l'affaire Delon éclate, Anthony Delon avait été très dur avec le mari de sa demi-sœur. Mon père ne peut pas le voir. Pourquoi vous croyez qu'il ne vient jamais à Douchy? Il l'a toujours appelé le chasseur de dot. Les messages toujours plus étranges du compagnon d'Anouchka Delon. Il y a quelques mois, les fans d'Anouchka Delon étaient alors persuadés que la fille d'Alain Delon allait se séparer de son compagnon. En effet, sur Instagram Julien de Rime écrivait ces quelques lignes très étranges, « Ta trahison m'a prouvé à quel point je t'aimais parce qu'on ne peut être trahi que par ceux à qui on a accordé notre confiance. Et peut-être que si est ce qu'il y a de plus impardonnable dans la trahison, le fait qu'elle fasse éprouver, à celui qui l'a subi, un sentiment de culpabilité, pouvait-on lire. Les mots suivants étaient lourds de sens, « Je m'en veux de t'avoir cru. De t'avoir donné la possibilité de me trahir. Je me sens coupable d'une certaine stupidité du cœur et me retrouve condamné à vivre dans la méfiance. Parce que la trahison irradie au-delà de la relation. Elle infecte toutes les futures histoires, dépose le doute des amours fausses, contamine les prochains espoirs, piétine les désirs de confiance et se répand, de cœur en cœur, comme une maladie. Partir, ce n'est rien. Certaines histoires ont une fin. Trahir, c'est choisir, choisir d'empoisonner la notion d'aimer.